OK. Est-ce que vous voyez maintenant le document ou pas encore? Pas encore. Pas encore. Attendons un peu. Maintenant? Oui, s'il vous plaît. Très bien. OK. On va commencer donc avec ces équations. Toutes ces équations correspondent à des réactions qu'on appelle des réactions d'oxydo-réduction. On va montrer ça. Comment? Quand je commence avec Léa. Léa, là, كان عندي هون أنا CU plus AG plus donne CU de plus AG. OK? طيب. Si je veux écrire chaque atome à seul, يعني chaque élément seul, يعني le cuivre, il s'est transformé en quoi dans cette réaction? En Cu de plus. En ion. طيب. Comment un atome de cuivre peut se transformer en ion Cu de plus? Il va quoi faire pour se transformer Cu en de Cu de plus? 2 moins flash Cu. Il va perdre 2 électrons, هيك? Oui. OK. Donc l'atome de cuivre va perdre, je vais écrire ici, moins 2 électrons. D'accord? Mais en chimie, on n'écrit pas dans les équations moins 2 électrons. مشان هيك شو بعمل؟ je déplace les moins 2 électrons de l'autre part de la flèche. Et au lieu d'écrire moins 2 électrons ici, j'écris plus 2 électrons de l'autre part. فإذا باخد هيدي بحطها هون اعطيني ميلة بقلبها plus, بتصير plus. فإذا c'est une réaction, c'est la réaction qui a transformé Cu en Cu de plus. هيدي لأنه فيها des électrons, une équation qui contient des électrons s'appelle une demi-équation. Elle s'appelle une demi-équation. Pourquoi elle s'appelle une demi-équation? Parce qu'elle contient des électrons. Elle contient des électrons. طيب. Les électrons sont après la flèche ou avant la flèche? Ils sont après la flèche. يعني c'est une perte d'électrons. مظبوط؟ كانت moins أساسا. بس أنا بدلتها لبعد الفلاش. فإذا une perte d'électrons s'appelle oxydation. C'est toujours comme ça. فإذا la perte d'électrons s'appelle oxydation. Donc c'est une demi-équation d'oxydation. فإذا ليش سميتها demi-équation d'oxydation? Parce qu'il s'agit d'une perte d'électrons. Okay? Oxydation, ça veut dire perte d'électrons. هلا d'autre part, qu'est-ce qui se déroule aussi pendant cette réaction? Il se déroule une autre transformation. L'ion Ag+, transforme en ion, en atome Ag. مظبوط؟ هالمرة مشان يتحول Ag+ لAg, il va faire quoi? Gagner des électrons. Gagner des Combien d'électrons? Un seul électron, en fait. Plus un électron. OK? طيب. Le gain d'électrons s'appelle réduction. هيك اسمه. C'est une demi-équation car elle contient des électrons. Demi-équation de réduction cette fois-ci. OK? Donc, j'ai écrit une demi-équation d'oxydation et une demi-équation de réduction. Maintenant, je vais trouver l'équation bilan. يعني الجمع تبعهم الاثنين equation. اللي هو المفروض يكون مثل هيدي. بس يمكن يكون هيدي ناقصها شيء هلا بنشوف شو ناقصها. نطلع هون Cu de plus, il va libérer combien d'électrons? 2 électrons. Un atome de cuivre libère 2 électrons. Alors que un ion de Ag+ a besoin d'un seul électron pour se transformer en Ag. Donc, مشان يكون le nombre des électrons
gagné égale le nombre des électrons perdus, je dois multiplier cette équation fois 2. Pourquoi? لأنه هون في عندي 1 électron. هون في عندي 2 électrons. Si je multiplie cette équation par 2, elle devient 2 Ag plus 2 électrons donne 2 Ag. Et ainsi, si j'additionne cette équation avec l'autre demi-équation, إذا جمعتهم هو هلا مع بعضهم شو رح يعطوني؟ خلونا نشوف شو رح يعطوني. حيعطوني 2 Ag plus 2 électrons هدول اون رياكتيف ما هيك؟ ومين كمان اون رياكتيف من تاني ايكواسيون عند السي يو. جمعت هالميلة وهالميلة. بعدين تاني ميلة بيكون عندي 2 Ag de la première et plus Cu de plus 2 électrons. Donc, maintenant, je peux éliminer les 2 électrons. في يشيل 2 électrons من هون 2 électrons من هون. شو بيبقى لي؟ avant la flèche ou après la flèche بيروحوا 2 électrons من هون بيروحوا 2 électrons من هون. بيصير عندي équation بنسميها équation d'oxydoréduction. D'oxydoréduction. لأنه je fais les deux en même temps. Oxydation et réduction. وليش ما سميتها demi équation سميتها équation bilan car elle ne contient plus des électrons. ما فيها أبدا électrons. فإذا على طول بحيالله رياكسيون حيالله équation d'oxydation رح يكون عندي une demi équation d'oxydation une demi équation de réduction. كيف بميزهم من بعضهم؟ بالاوكسيداسيون بيكونوا الالكترون après la flèche، بالريدكسيون بيكونوا les électrons avant la flèche. اوكي؟ يعني هن perte d'électrons و gain d'électrons اذا بدكم. على طول ممنوع احط moins 2 électrons مع اني بقول pair 2 électrons، بس اقول pair 2 électrons يعني moins 2 électrons. بس شو بعمل؟ بنقلهم على تاني ميلة من الفلاش حتى يصيروا plus 2 électrons بعد الفلاش. اوكي؟ طيب هاي اول وحده خلصناها، لكن شو طلع بدها؟ طلع ناقصها ان اكيليبر، منا اكيليبري طلعت الايكواسيون يلي عاطينا اياها هن. هاي الايكواسيون منا اكيليبري. هلا بعد ما خلصت وجمعتهم سوا وخلصت طلعت الرياكسيون اكيليبري. سا سي ليكواسيون اكيليبري. اوكي؟ نفس الشيء رح نشوف تاني وحده. بتاني وحده شو لازم اكتب هون؟ لازم اخد سي يو دو بلس لوحده، عم يعطي سي يو، ما هيك؟ سي يو دو بلس 2 سوري عم يعطي سي يو. اوكي؟ طيب وين لازم احط الالكترون هالمره؟ لازم احطهم محل ما في الشارج بلس. وين في شارج بلس؟ افون لا فلاش. فاذا بحط قدهم الكترونات على طول. فاذا هون في عندي بلس 2 électrons. اوكي؟ بما انه les électrons طلعوا قبل الفلاش c'est un gain d'électrons. Un gain d'électrons s'appelle comment? S'appelle réduction. Donc ça c'est une demi-équation de réduction. Ok? D'autre part, Zn est en train de se transformer en Zn de plus. بحط الالكترون محل ما في 2 بلس، يعني هون بحط 2 électrons. Puisque les électrons sont après la flèche, donc c'est une perte d'électrons, donc c'est une demi-équation d'oxydation. Est-ce que j'ai besoin de multiplier quelque chose dans ces deux demi-équations? Non, parce que si je les additionne maintenant,
il y a 2 électrons avant la flèche et 2 électrons après la flèche. Donc, lorsque je les additionne, j'aurai Cu de plus Zn donne Cu plus Zn de plus. Donc, l'équation donnée ici est déjà équilibrée. Elle n'a pas besoin d'être équilibrée. ليش؟ لأنه طلعوا الإلكترون هن زيتهم فوق تحت. Donc, lorsque j'additionne, j'obtiens cette même équation qui est l'équation bilan. Ok? Je vais donc l'appeler équation quoi? Équation bilan d'oxydoréduction. طيب كمان في نوسيون تاني حكينا عنها المرة الماضية إنه قلنا celui qui subit la réduction s'appelle oxydant et celui qui subit l'oxydation s'appelle réducteur. اسمهم بالعكس. يعني هون dans cette équation هذه اسمها demi équation de réduction. فإذا الرياكتيف تبعها اللي هو Cu2+ est un oxydant. Cu2+ est oxydant. هون Zn est réducteur. ليش اسمهم بالعكس؟ حكينا وقتها لأنه قلنا إنه هن Cu2+ est en train est un oxydant parce qu'il a causé l'oxydation de Zn. Et Zn est un réducteur car il a causé la réduction de Cu2+. من هيك سميناهم Cu2+ oxydant و Zn réducteur عكس اسم الإيكواسيون اللي بيكونوا هن فيها. عكس الدومي إيكواسيون اللي هن فيها. طيب خلونا ننتقل للي بعده. مين بيحب يكتب الدنيا؟ Oui. Vous pouvez réexpliquer pourquoi on a multiplié la première équation en 2? أول وحدة ليش ضربتها ب2؟ أوكي، أول وحدة ليش ضربتها ب2؟ لأنه هون وقت كتبت الدومي إيكواسيون تبع Cu2+, عطتني 2 إلكترون. وهون Ag+ عطتني 1 إلكترون. إذا بدي أجمعهم مثل ما هن هيك بدون ما أضرب فوا 2 حيصير في عندي 1 إلكترون à gauche و 2 électrons à droite. يعني حيكون في عندي 1 électron avant la flèche et 2 électrons après la flèche. Et par suite, lorsque je vais simplifier par les électrons, il va rester des électrons. رح يضل في إلكترون فيها l'équation bilan. بس l'équation bilan ممنوع يكون فيها des électrons. لهالسبب هيدا لازم على طول le nombre des électrons gagnés doit être égal au nombre des électrons perdus. فإذا ما كانوا مزبوطين مثل هون 2 و 1 شو عملت؟ ضربت هيدي فوا 2. انتوا عم تدرسوا بالمات كنتوا اخر مده السيستم ديكواسيون، تذكروا سيستم ديكواسيون؟ كان عندكم ميثود اسمها ميثود داديسيون. عندكم مثلا x plus y égale 3 مثلا و x moins y égale 5. تقوم تجمعوهم مع بعضهم بيروحوا الاي وبتشتغلوا بتجيبوا الاكس. وهون نفس الفكره، عندكم الكترون فوق والكترون تحت، ما لازم يكون في الكترون بالايكواسيون بيلون بس تجمعوهم. فاذا عندكم هون 2 électrons avant après la flèche وهون 1 électron avant la flèche، فاذا il faut multiplier celle-ci fois 2 pour que j'aurai 2 électrons, 2 électrons, 2 électrons avant la flèche, 2 électrons après la flèche. Donc lorsque j'additionne, je trouve 2 électrons ici, 2 électrons là et je les simplifie. فهمتي يا وجدان؟ Oui. ماشي الحال؟ طيب بينما تحت هون ما كنت مضطر اعمل شيء. ليه؟ لانه اصلا هن بس كتبتهم طلعوا 2 ب2. وهلا هون شو رايكم؟ شو بدي اكتب هلا هون؟ اي دومي ايكواسيون بالاول؟ اف او رح اكتب. اف او رح يتحول لشو؟ اف او دو بلس. ما هيك؟ ابري سيت دومي ايكواسيون. وين لازم احط الالكترونات؟ قلنا على طول بحط الالكترونات مع الشارج دو بلس. يعني combien d'électrons je dois placer ici? 2 électrons عددهم. اوكي طيب هيدي الالكترون طلعوا شو؟ طلعوا ابري لا فلاش، يعني هن بيرد الكترون. يعني هيدي دومي ايكواسيون دو كوا؟ D'oxydation.
Très bien. Et qu'est-ce que je peux dire de FE? FE est un réducteur. على طول بيكون اسمه عكس الايكواسيون اللي عم بيعملها. من تاني ما يلي عندي CU de plus se transforme en CU. كمان بحط الالكترونات مع 2 plus en plus 2 électrons. وبيطلع عندي une demi-équation de quoi? De réduction cette fois-ci. Réduction. Demi-équation de réduction. معناتها CU de plus est un quoi? Et oxydant. Oxydation. هو oxydant. هو oxydant صح. اسمه بعكس الرياكسيون اللي عم بيعمل. طيب. Est-ce qu'il y a besoin de multiplier quelque chose par 2, par 3, par شو ما كان؟ لا، ما هيك؟ لأنه 2 électrons avant la flèche, 2 électrons après la flèche. Donc, lorsque j'additionne, j'obtiens l'équation telle qu'elle. تبقى l'équation مثل ما هي هيك. بتكون هيدي équilibrée. Elle est bien équilibrée, donc pas de besoin de... Je peux dire que c'est l'équation bilan d'oxydo-réduction. Ok. كمان اللي بعدها رح تكون مثلها. اوكي. طيب خلونا ننتقل للأخيرة. الأخيرة فيها شيء جديد. تنشوف شو لازم اكتب أول شيء؟ ZN de plus donne هيك. اوكي. وين لازم احط الالكترونات؟ قبل الفلاش ولا بعد الفلاش؟ بعد الفلاش. مين قال؟ على طول مع 2 بلس. وين في 2 بلس؟ قبل الفلاش. فاذا بحط معهم 2 او موان حتى يصير 0 ب0 على الميلتين، ما بيقعد فيه شارج. فاذا على طول محل ما في 2 بلس، اذا كانت 2 بلس قبل الفلاش بحط الالكترونات قبل الفلاش، واذا كانوا 2 بلس بعد الفلاش بكتب يعني محل ما في شارج بلس بحط عدهم الكترونات. فاذا هاي اول رياكسيون. Est-ce que c'est une réduction ou l'oxydation? Réduction. Réduction. Oxydation. Un gain d'électrons. Oxydation. هو انه الاكسيداسيون بيكون الالكترونات بعد الفلاش وريدكسيون قبل الفلاش. اوكي. الاكسيداسيون هي بيرت والريدكسيون هي جان. اوكي. معناتها شو في يقول عن زد ان دو بلس؟ اي اوكسيدان. اسمه بيكون عكس الدومي ايكواسيون اللي عم يعملها. ننتقل ل AL. AL il est en train de se transformer en quoi? En AL 3+. وين لازم احط الالكترونات؟ محل ما في البلس، محل ما في الشارج بلس. فاذا combien de charges plus il y a? Il y a 3 charges plus. Donc j'ajoute 3 électrons. C'est une demi-équation de quoi? D'oxydation. D'oxydation. Et par suite, AL joue le rôle d'un réducteur. طيب يا وجدان، هون est-ce qu'il y a besoin de multiplier quelque chose? شو رأيك؟ عندي نفس الإلكترونات فوق وتحت هون؟ لا. Non. هون في 2 وهون في 3. شو لازم أعمل أوليك حتى يصيروا مثل بعضهم؟ بعمل تحت فوا 2 واللي فوق فوا 3. برافو 100%. فإذا هيدي جو لا multiplie fois 3.
واللي تحت رح أعملها فوا 2. دونك هيدي إذا ضربتها فوا 3 هكتبها هون بعد ما عملنا ملتبليكاسيون بتصير 3 6 3. وهيدي بعملها ملتبليكاسيون فوا 2 بتصير 2 2 6. هلا إذا جمعتهم مع بعضهم بصير في 6 إلكترون افون لا فلاش و 6 إلكترون ابري لا فلاش، فبالتالي شو بيصير؟ بيروحوا الإلكترون، بيطلع عندي 3 ZN de plus 2 AL donne 3 ZN plus 2 AL 3 بلس. هو إذا بدكم فينا نكتب بلس 6 إلكترون هون بلس 6 إلكترون هون، بس أنا شلتهم لأنه أكيد رح يروحوا، بس أجمعهم مع بعضهم. فإذا هيدي هي الإكواسيون بيلون d'oxydoduktion. Équation bilan d'oxydation. وهيك بتكون صارت équilibrée l'équation. Notre équation est bien équilibrée. ماشي الحال؟ طيب فإذا تذكرنا لكان أنا وياكم شو يعني أوكسيداسيون، شو يعني ريدكسيون، شو يعني أوكسيدون، شو يعني ريدكتور. وشفنا كيف نكتب الدومي équation de réduction, demi-équation d'oxydation et comment on écrit l'équation bilan après avoir multiplié par les coefficients convenables si c'est nécessaire. أوقات ما بيكون nécessaire. Si c'est nécessaire, on multiplie par des coefficients pour avoir le même nombre des électrons gagnés que le nombre des électrons perdus. Okay? هذا لكان تقريبا احنا عاملينه المرة الماضية، رجعنا تذكرناه. إذا كان عندكم أسئلة بعد قولوا لي هلا. ليا مش الحال؟ ليا فهمتيون؟ نعم فاتوا براسي أكثر. مش الحال؟ أحسن. طيب كثير. طيب هلا qu'est-ce qu'on va continuer avec? On va لكن هلا صار في انا اكتب حيلا ايكواسيون من هدول الايكواسيونات تو سامبلومون بقدر اعرف اذا هن سون دي رياكسيون دوكسيدكسيون ولا لا بهيدي الطريقه. طيب هلا في عندي اوقات دي رياكسيون بيكونوا دوكسيدكسيون بس ils sont difficiles à détecter. مثلا رح اكتب une réaction de combustion. انتوا هديك السنه يمكن درستوها، لحقتوا تدرسوا شويه كومبستيون ولا لا؟ ما لحقتوا؟ بلا يمكن. خلينا نكتب مثلا C4H10. C4H10 c'est le butane. البutane يعني هو الغاز يلي بتستعملوه بالكويزين، le gaz de la cuisine. OK? Plus O2 si on le brûle, il va nous donner CO2 plus H2O. OK? طيب pour être équilibré cette équation شو كنا نعمل؟ بتتذكروا كنا نحط هون مثلا 4 تيصيروا الكات الكربون مضبوطين، كنا نحط هون 5 مثلا حتى يصيروا 5 فوا 2 10 مضبوطين. بصير عندي هون 4 فوا 2 بيطلعوا 8 8 بلس 5 بيطلعوا 13. حط هون 13 سور 2. مشان ما اخليها هيك شو كنت اعمل كمان؟ كنت اضربها كلها فوا 2 وتصير 2 سي 4 H 10 plus 13 O2 donne 8 CO2 plus 10 H2O. هيدي عم بعطيكم اكزامبل انا عن une réaction de combustion. هيدي كيف بنحرق الغاز تبع الغاز دو كويزين، بنحرقه بيطلع معنا CO2 و H2O. C'est une réaction de combustion, mais c'est aussi une réaction d'oxydoréduction. Comment je peux savoir que c'est une réaction d'oxydoréduction? Je ne peux pas écrire chaque demi-équation لوحدها مثل ما كنت اكتب هونيك فوق، ما بيبينوا معي. On va trouver une nouvelle méthode pour
savoir si une réaction est une réaction d'oxydoréduction ou non. شو هي هالنوفيل méthode؟ هي شيء بنسميه le nombre d'oxydation. Les nombres, on va définir ce qu'on appelle les nombres d'oxydation. خلينا نشوف شو هن les nombres d'oxydation. Chaque atome, je peux lui attribuer un nombre d'oxydation. Comment je peux attribuer un nombre d'oxydation? شوفوا كتير simple. في عنا 4 règles très simples à utiliser. أول règle. Pour un atome qui est dans un corps simple, شو يعني corps simple؟ حدا بيتذكر؟ Un corps simple. يعني مثلا, est-ce que CO2 est un corps simple? Non, c'est un corps composé. Composé. Qui est un corps simple parmi ces 4? بس عنده بكون O2. O2. O2 est un corps simple. Ok. Dans un corps simple, le nombre d'oxydation égale 0. Donc, dans un corps simple, le nombre d'oxydation égale 0. Dans un corps simple, le nombre d'oxydation, on va l'abrévier par NO, égale chou, égale 0. Exemple, مثل ما شفنا O2 مثلا, بالO2 بيكون النومبر d'oxydation 0 تبع الأكسجين, nombre d'oxydation égale 0. Exemple تاني مثلا H2. Exemple تاني مثلا FE. FE كمان c'est un corps simple. Ok. FE aussi c'est un corps simple. ماشي. هدول يعني بس يكون هيك كور سامبل بيكون النومبر دوكسيداسيون تبعهم كلهم هدول 0. هلا dans un ion simple monoatomique, le nombre d'oxydation égale la charge. يعني مثل شو؟ مثل هلا كنا عم نشوفهم Cu2+ مثلا. Cu2+ هو ايون مونو اتوميك معمول من اتوم واحد. شو النومبر دوكسيداسيون تبعه؟ +2. لكن هون النومبر دوكسيداسيون de cet atome dans cet ion égale à +2. Et on l'écrit en chiffres romains. فإذا هون les nombres d'oxydation كلهم 0 هون طلعوا هيك. nombre d'oxydation بالشيفر الرومان ما في عنا 0 فبنكتب 0 عادية. اوكي. طيب اكزامبل تاني مثلا غير Cu2+, فينا ناخد ايون حتى نيجاتيف, ما في مش مشكل. Cl- مثلا. dans Cl- بيكون النومبر d'oxydation قد ايه؟ -1 en chiffre romain. اوكي. هي كان تاني رجل. تالت رجل بتقول dans une molécule la somme des NO égale 0. exemple حتى نفهم أكثر ناخذ exemple H2O مثلا. okay. Dans H2O في عندي 2 atomes d'hydrogène و1 atome d'oxygène. مفروض انه السوم تبع النومبر دوكسيداسيون تبعهم يطلع 0. فالنومبر دوكسيداسيون l'hydrogène حيكون +1 et nombre d'oxydation de l'oxygène حيكون -2. ليش هيك طلعوا؟ لاحظوا ليش. لأنه عندي 2 atomes d'hydrogène أنا ما هيك 2 atomes d'hydrogène يعني عندي 2 fois
1 بلس عندي ان اتوم d'oxygène هو موان 2. فشو طلع الجمع تبعهم كلهم سوا؟ 2 موان 2 0. 2 فوا 0. هذه الرجل هيك بتقول. لكن هون بنحفظهم نحن، بس هالشغلتين بنحفظهم. بنحفظ انه الاش 2 زو بدون اش 2 زو عندي اش بيكون بلس 1 او بيكون موان 2. وعلى طول بس يكون الهيدروجين والاكسجين مع شيء ثاني بقلب الموليكيول بيكونوا ضلوا على طول بلس 1 وموان 2 ما بيتغيروا. يعني مثلا هلا اذا قلت لكم انا عندي CO2 وماني عارف قديش النومبر دوكسيداسيون تبع الكربون. النومبر دوكسيداسيون دو كربون ما بعرفه، ما حدا قال لي عنه شيء. اكس رح سميه. طيب النومبر دوكسيداسيون دوكسيجين قلنا بنحفظه قديش، مثل ما هو عند الاتش 2 زو قديش طلع؟ موان 2. رح ناخده موان 2. اوكي طيب فاذا بنطبق الراجل انه لا سوم دي ان او لازم يطلع ايجال ا 0. يعني كومبيان داتوم دو كربون عندي انا هون؟ عندي اكس 1، يعني اكس بلس 2 فوا موان 2. ليش 2 فوا موان 2؟ لانه عندي 2 اتوم دوكسيجين كل واحد منهم عنده موان 2، لازم يطلعوا هو ايجال ا 0. شو يعني؟ يعني اكس 2 فوا موان 2 يعني موان 4 ايجال ا 0. شو يعني اكس موان 4 ايجال 0؟ يعني اكس ايجال 4. بكتبها en chiffre romain plus 4. فإذا j'ai découvert que le carbone dans CO2 possède un nombre d'oxydation égal à plus 4. Ok? Essayons avec, disons, CH4. Dans CH4, le nombre d'oxydation de carbone, je ne le sais pas, أنا ما بعرفه. فإذا بسميه شو؟ بسميه X. Et le nombre d'oxydation de l'hydrogène قديش بعرفه أنا؟ حفظنا إنه لازم يكون وقت يكون بقلب موليكيول بيكون بلس 1. معناتها X plus 4 fois plus 1 لازم يطلع إيجال à 0. يعني X plus 4 égal à 0. فإذا X égal moins 4 cette fois-ci. X égal moins 4. فإذا مثل ما لاحظتوا مش على طول الكربون مثلا بيكون بلس 4، بيتغير من كومبوزي بيتغير النوع تبعهم. اوكي حتى الاكسجين والهيدروجين لاحظتوا هن صحيح بقلب الاتش 2 زو بقلب الموليكيول بيكونوا بلس 1 وموان 2، بس هون مثلا وقت كانوا لوحدهم او 2 وقت كان كور بيور قديش كان النوع دوكسيداسيون تبعه؟ 0. والاتش 2 كمان وقت كان كور بيور كان كمان 0. فاذا بيتغير النوع دوكسيداسيون من كومبوزي لكومبوزي، من شيء لشيء، من موليكيول لموليكيول، بيتغير النوع دوكسيداسيون ما بيضل هو ذاته. اوكي آخر règle dans un ion polyatomique, la somme des NO égale la charge. خلينا ناخد exemple تنفهم عن شو عم نحكي. SO4 2- SO4 2- هو إيون بولي أتوميك. شو يعني إيون بولي أتوميك؟ يعني معمول من عدة أتوم. طيب إذا أنا عندي هون SO4 2- بدي لاقي النومبر دوكسيداسيون تبع السوفر ما بعرفه، فإذا بكتب نومبر دوكسيداسيون دو سوفر إيجال
X ما بعرف. النومبر دوكسيداسيون d'oxygène شو قالوا لنا بيساوي؟ شو حفظنا نحن انه بيساوي وقت يكون بقلب الموليكيول؟ موان 2 ما حيتغير. اوكي؟ طيب وقت يكون بقلب الموليكيول او بقلب الايون بيكون موان 2 مثل ما هون. اوكي؟ طيب شو بدي اكتب هلا؟ انا بدي اكتب x plus 4 fois moins 2 égal مش هالمرة مش égal à 0 égal à la charge de l'ion. شو هي الشارج de l'ion هون؟ 2 moins يعني moins 2. اوكي؟ يعني بيطلع عندي x moins 8 égal moins 2. إذا حليتها لهالإيكواسيون شو بيطلع؟ x égal moins 2 plus 8 égal à 6. 6 يعني plus 6. كيف نكتب 6 بالرومان هيك؟ اوكي plus 6. فإذا le nombre d'oxydation du soufre dans SO4 2- est plus 6. اوكي طيب هدول هن بس les 4 règles pour déterminer les nombres d'oxydation. خلينا ناخد كمان بعد un autre ion polyatomique. مثلا CR2 O7 2-. الكروم ما بعرفه اصلا لهالاتوم، اول مره بسمع فيه. شو رح نقول النوبل دوكسيداسيون تبعه؟ النوبل دوكسيداسيون تبع الكروم رح نعتبره اكس، ما بعرفه. النوبل دوكسيداسيون تبع الاكسجين صرنا حافظينه قديش؟ موان 2. نطبق الريجل بتقول انه somme des nombres d'oxydation d'un ion polyatomique هي شو؟ هي égal à la charge. طيب شو combien d'atomes de chrome عندي بقلب الايون؟ هون 2، لكن عندي 2x مش x وحده، 2x plus 7 fois moins 2 égal à الشارج تبع الايون شو هي؟ هي moins 2 2- او moins 2. فإذا شو بتصير هالإيكواسيون؟ 2x moins 14 égale moins 2. Ça veut dire que 2x égale moins 2 plus 14 يعني 2x égale à 12 يعني x égale à 6 كمان plus 6. okay. فإذا هيدا النومبر دوكسيداسيون. هلا شو رح نعمل نحن؟ حأعطيكم عدة موليكيول، عدة ايون، وبدكم تلاقوا لي les nombres d'oxydation des atomes dans des éléments dans ces ions. ok comme une application et exercice مشان نتمرن عليهم كيف بنلاقي النومبر d'oxydation de différents éléments. ok donc exercice. On can déterminer les nombres d'oxydation. Donc, Cl2, Cu, K+, Ca2+, F-, C3, H6, ok, et Mn O4-. ok, essayez de faire ça pour la prochaine fois.
de déterminer les nombres d'oxydation, comme on a déterminé les nombres d'oxydation dans ces exemples. OK? Yeah. À la prochaine fois. Bye bye. هلا بعطيكم اياه PDF ما تعتبروا.